Cortana y estoy aquí para ayudarte. Con un poco de inicio de sesión por aquí y un toque de Wi-Fi por allá, tendremos tu PC lista para todo lo que tengas planeado. Usa la voz o el teclado durante el proceso y, si prefieres que guarde silencio, simplemente selecciona el pequeño icono de micrófono situado en la parte inferior de la pantalla. Si necesitas un lector de pantalla de ayuda, presiona las teclas Windows, Control y Entrar al mismo tiempo para activar narrador. Bueno, como introducción, creo que ya fue suficiente. Comencemos. Tu región está establecida en México. ¿Es correcto? Tu teclado está establecido como latinoamericano. ¿Quieres seguir así? Sí. Sí. ¿Escribes también con otra distribución del teclado? Sí, está bien. Ahora vamos a conectarte a una red. Así puedes obtener actualizaciones, aplicaciones y videos de gatitos lo antes posible. ¿Qué tal la primera en la lista? ¿Quieres usar esa? Ahora escribe tus credenciales. No apagues el dispositivo.